Bagaimana mo ator ini tambang biar ndak mo beking bencana? Ah, menurut ngoni bagaimana? Tu dorang ja campur deng apa kote tu depe Mencuri. Mencuri. Merkuri. Eh, merkuri. Iyo. Kira itu ja se apa di sungai, toh? Di apa, di sungai, di kuala. Itu kan depe merkuri itu menyebar ke air. Iyo. Itu beking mati katu tu makhluk hidup di air. Iyo, ikang. Jadi umpamanya ikang nyanda mati dang, mar dia makang ka sana tu merkuri. Iyo. Torang tangka tu ikang. Torang tong, ya, itu no. Jadi berdampak di lingkungan, kembali ke torang. Iyo. Toh? Ngana kalu mo pi di tambang, ngana so musti siap mental deng fisik ngana. Iyo, lantaran? Ngana tau itu lobang yang nimbole ngana mo maso, karna so ada mangkilap-mangkilap di muka, ngana mo berusaha maso itu. Ngana toki terus, iyo. Iyo. Padahal ngana pe nyawa so di ujung tandu. Deng bayangkan dia bilang, kalo ngana nyanda kuat, abis di situ ngana. Mar tu beberapa bulan lalu katu, torang pe Kapolda Sulawesi Utara dang, dia da bilang katu bagini, nah, dia da se tertibkan mana tu tambang-tambang yang nyanda ada izin. Oh, iyo. Oh, dia kerebas. Jadi musti ada tambang, tambang sekarang musti izin. Nah, jadi pemerintah dorang mo ator bagimana ini tambang-tambang supaya katu nyanda mo bikin ada bencana-bencana. Nah, itu no.